taruh teman sini bekerja. Dokai ini map hasung itu. Kayak aku. Tapi tuh ration card tuh isi rezeki. Dia ration card tuh sarkan nopo macam. Nokni borok haito buino orang thang toisu ga sajung pano tongona tong hata emne list sok kalai jak ta nong bo ini taksi sora kuno list sok to inko phaimani kup gure list bo nya kota ab khai chairman rok nu geda nok rok kre chairman rok to tam sani borok to iko asuk sulani sima haike ba nugun tongo abta nugun tongo bo mutiyo umi tong ge ba wansung ngai ke ani saya ba bo jagang tong ka ni wansung ko kre ni chara ke pori to mas poro ha korbusu poricho okra porito okra porito tai roke po porikha kuno tai rok to porna ni kuno chance maya porna mu porna to mu sungo angsi hamya phono ani bo bisot kaham mane besaroni bo bisot kaham thomona aku hono sana musuh sana ke dukhna emne okre amorok emne hapangni bekhakte hapangno tam gazara musuh nung amda hake gobai kiche go khorok bomoi bihik besai amda hake khorok bomoi aji chai tongmani jorabo hapangni theke sujuk subida mangkai to muno nokhuk mangkai belaino da sakukno tam gazara musuh hapangno abono muti birmanok norok media ni bisingtei urtugui kare phonuk manmani bisingtei tabo hapangno bo abono kasarna musungo borok muti rono birman nogui tongkang ke ba suba khaiba angbo tong thogo kisa misa khaijai tongmani tai kisa nokbu gaham ke khaijana hono bukharo dong thogo hambai sarangsati Dongor TV tai borongno blaina hambai nurutugui oba hairok focus khamani baji obo je blaikena ang khatung ta omo haige rutugui phunuk manmani bisingte hambai